Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps dies di augustus, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janirey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Hias Aruba a organisa conferencia titula Unlocking Opportunities na Hyatt Place. Ademas, Massive Brass Band International a yega Aruba bek despues di participa n'e Feria de las Flores na Medellin, Colombia. Tambe, ATHA ta celebra Dia di Hubentud cu un programa completo durante siman. I den internashonal, kandidato presidensial na Ecuador Fernando Villavicencio a ser asesiná meimei di un multitut di persona. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Djaranson mainta na Hyatt Place a tuma lugá un konferensia organisá pa HIAS Aruba. E konferensia aki titulá Unlocking Opportunities a enfoká riba habri oportunidatnan laboral pa imigrantenan ku ta na Aruba. Minister di Integrashon, Glenbert Croes tabata presente i a trese dilanti kiko e maneho nobo di gobièrnu ta pa ku e migrantenan aktualmente. Durante e konferensia a interkambiá ideanan ku otro departamentonan di gobièrnu presente pa mira kiko ta e posibilidatnan pa integrá e imigrantenan ku ta na Aruba kaba den e merkado laboral. Minister Glenbert Croes a indiká ku pa Aruba por yuda e imigrantenan aki, nan mester a drenta Aruba legalmente i no tin niun antesedente penal. Awe nos a partisipá den e konferensia organisá pa HIAS, Unlocking Opportunities, habriendo oportunidatnan pa pa migrantenan ku ta òf refugiadonan ku ta kinan, migrantenan ku ta kinan. I basikamente den nomber di gobièrnu di Aruba mi por a transmití kiko ta e maneho nobo, presente hunto ku mi kinanan, bo tin Dimas, bo tin DPL, bo tin dow, departamentonan di gobièrnu di otro ministerionan tambe, hunto ku nos ta kompartí kiko ta mas efektivo pa hasi mirando kon nos ekonomia ta rekuperando grandemente danki Na e progreso turístiko, kon desempleo ta bahando, e nesesidat ku tin riba merkado laboral, e focus ku nos tin pa integrá rumbo merkado laboral e esnan ku por ta ilegal na Aruba, pero ta na Aruba kaba obviamente i nos ta nos ta kobrá ku nan. Klaro no mas bisa nan ku tin dos liña kòrá den e storia ei, ta ku obviamente bo mester a drenta legalmente Aruba i no Ba keda ilegal, esei nos por integrá bo den labor market, na e merkado laboral, i tambe pa no tin ningun antesedente penal. Esei ta e dos lei para pa nos ku nos ta hasi pasobra nos kier tur hende ku ta di bon boluntat ku ke traha hiba e pais, nos pais, nos tur nos pais padilanti, ban hasié huntu di forma korekto, lo mester protegé pida baranka aki ku nos tin. Di cualkier hende cu mal intencion, pero tur hende di bon boluntad, di bon intencion, nos ta busca un manera den forma responsabel pa integra nan den mercado laboral. Nan ta contribui cu belasting, nan ta contribui cu e fondonan di pensioen, cu fondo di azv, nan ta contribui cu e desaroyo, nan ta contribui cu caha di gobierno, por lo cual Aruba ta progresa cu e desaroyo aki. Tin hopi construccion di hotelnan ta andando. Tin diversificacion di nos economianan y pronto ta bin un gran anuncio riba e transformacion di e zona di refineria, di e zona di energia. Pronto lo tin gran anuncionan riba esey ke men nos ta bay tin mester trahadornan di exterior, pero nos ke focus riba esnan cu ta fisicamente kinan y loke ta hopi importante, nos mester percura pa nos yunan di tera Ta e protagonista, e promé ku ta bini a remarka pa e desaroyo aki i p'esei mes den e integrashon responsabel aki ta wòrdu hasi un skrutinio ku si tin yu di tera pa hasi trabou, ta wòrdu hasi un skrutinio di salud, eksamennan, i ta wòrdu hasi un skrutinio di temanan penal. I asina nos ta perkurá pa esunnan ku nos ta, kon ta bisa, duna permiso pa hendenan ku bon boluntat, ku bon intenshon, ku ke traha hiba Nos pais padilanti. Nunca mi ta lubida e frase cu nos Libertador a usa, Arubiano no ta solamente esun ca nace na Aruba, no, esun cu a bin di su pais di origen, ta forma su famia akinan, cu ta aporta na economia di Aruba, cu ta stima Aruba y nan ta siña stima Aruba, coy e amor pa e pais aki manera nos tine, nos tur ta Arubiano. Y cu e sentimiento ey nos ta hibando e maneho. di integracion rumbo e mercado laboral. Djasabra awor rond mundo ta celebra Dia Internacional di Hubentud y pa cu esaki ATHA, Asociacion Trabou di Hubentud Aruba, a bini ta celebra durante ful e siman aki como e Siman di e Hubentud. Francesca Heinze, directora di ATHA, ta duna di conoce e mensahe cu e organisacion kier trece dilanti. E mensahe ku ATHA kier duna relashoná ku Dia Internashonal di Hóben ta pa mayor, edukador òf guia di hóben sea konsiente ku mucha i hóben ta imitá adulto. Pues, sea e role model. Hóbennan ta pasa dor di un etapa di kambio. Nan no ta mucha mas, pero nan no ta e adulto direkto tampoko. Hormonanan ta desaroyá, nan mes tin nan piknan, nan downs. Dus komo un adulto nos por guia nan, nos por indiká na nan kon ta e mihó moda pa nan bai om ku nan desaroyo. No lubidá, nan ta e lider di Aruba. Nos ta celebrando Dia Internacional di Hoben caba desde djaluna, unda cu hunto cu un grupo di mas o menos dieshete hoben nos a bishita Santa Rosa pa asina inspira nan con nan por desaroya hobby pa posiblemente un business y asina di asina moda manera nan mes ta bisa nan por yega na cen. Despues di esaki, hunto ku e hóbennan nos a bai riba ref unda ku nan por a siña kon pa piska, kual ta otro moda tambe di lamá pa yega na, ya, posiblemente plaka. Korekto. Na final di e dia akinan nos a bai ku e hóbennan na e strip di e hotelnan unda ku tabata tin un sunset bike tour. E siguiente dia e hóbennan a kuminsá dor di kuminsá traha cupcakes i snacks pa asina E otro dianan nos no yega man bashí na organisashonnan. Despues di esaki nos a inkorporá algu tambe di kultura di Aruba ku ta leuk pa e hóbennan. Nan a siña kon pa traha fli, nan a hisa nan fli i a kompetí ku otro. Despues di esaki nos a sera e dia ku un pool party anochi. Awe e hóbennan ta na Coast Guard, unda ku nan ta hayando inspirashon, enseñansa over di kon nan ta protehá kostanan di Aruba, sigui pa e proseso di kon pa traha un kantika, introdukshon di esei ku lo wòrdu duná dor di Ivan Quandes. Na final di dia nan lo bai hunga bolas krioya. E hóbennan ta ta entusiasmá. A nan ta ta tin nos trahando duru pa por a realisá esaki ainda na augustus, pues nan entusiasmo, nan input, tur esei a yuda nos pa nos por a realisá esaki. ATHA lo tin un proyecto na caminda pa e hubentud di Aruba por participa na dje, mas aun si ta gusta musica. Francesca Heinze ta splica mas di e proyecto aki. Nos tin diferente proyekto den desaroyo, entre otro un ku ainda nos lo desaroyá e aña aki ta pa siña hóben kon pa traha kantika, tambe nan lo siña kon pa graba e kantika i kon pa traha videoclip. Anteori na ATHA hunto ku e hóbennan lo promové nan produkshon. Vooral pa e edat di diestres pa dieshete aña, pero tambe ATHA lo desaroyá algun aktividat pa muchanan mas hóben tambe, mas yòn. Na e hóbennan di parti di ATHA mi ke enkurashá boso pa boso ekspresá boso mes. No lubidá ku e ta importante pa ekspresá nos mes na e moda korekto sin lubidá rèspèt. Pero papia, ekspresá bo mes, sea e bos di Aruba su futuro. Por tuma kontakto ku nos via email info at athaaruba dot com, via Facebook, e nòmber ta ATHA, Of via telefon 582 3773. Y ora nos bolbe, Massive Brass Band International a yega Aruba bek despues di a participa na Feria de las Flores na Medellin. Tambe presidente di Parlamento di Aruba ta splica riba e reunionnan pendiente pa worde trata despues di reces. Nos ta bek mesora. Ta algo prome ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor, pero sigur tambe rèspèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Resientemente e grupo di Massive Brass Band International a hiba un presentacion super exitoso na Medellin, Colombia, den e Feria de las Flores. Riba rednan social por a topa cu diferente imagennan di personanan cu por experiencia e bunita musica di Asambeho hunto cu tur esnan cu a forma parti di e gran evento aki. Nos di Telenoticia tabata presente na airport pa yama bon bini bek na Massive Brass Band International I asina ki tambe risibí palabranan di algun di e representantenan di e grupo pa konta di nan eksperensia durante e Feria de las Flores. Mi ta bisa nos ta hopi orguyoso pasobra nos a hasi un bon papel na e desfile de silleteros ku ta e evento mas grandi na Medellin. Kaminda, uf, miles, miles, miles di hende ta para ban di kaminda. Loke tabata un boost enorme pa nos ta wak rubianonan ban di kaminda ku bandera. Nos músika di Asambeho ta un músika ku no ta konosí pa nan. Nan ta kustumbrá hopi ku marching bands, pero un dado momento ora nos a kuminsá toka ku nos músika di Asambeho a resoná, hendenan a gewoon a bira loko. Hendenan a bati man, grita, esei pa nos tabata un satisfakshon enorme. Nos a prepará hopi bon pa bai i mi tin ku bisa mi ta hopi orguyoso di Fule Brass Band di kiko nan a perform einan. Un dado momento nos tabata toka kantikanan kolombiano manera Ella es mi fiesta, nos tabata toka kosnan merengue. ku ta dominikano, ku ta amor divino, pero kosnan latino. I bo ta wak hende ta kanta tambe ora bo ta toka e kantikanan ei, pero nos mesun kantikanan, manera un backbone, manera kantikanan ku ta di nos mes, tur a resoná i hendenan tabata algu nobo pa nan. E tabata algu nobo, dus i bo por a wak na nan ku nan a gusta. Disney tabata ègt un Disney parade. Asina mes ku na Disney e mester tabata un parade, tòg tabatin hende a bin jump nos tras. Pero esei no tabata porke nan. Tabatin hende tras di hèki, nan no por a jump aden. Na Punta Cana tabata un show, karnaval, bo ta kana den un un kos di dos kilometer, dos banda tin tribuna. Pero esaki tabata, e ta algu otro. E tabata E sieterosnan ta bo tras, grupo grandi di hendenan ku ta karga flornan, kosnan di ochenta kilo, shei dies kilo. Tabatin un asta un traha di Asambeho ku bandera di Aruba i Colombia, ku ta un kos i no algu ku bo nos no por a imaginá. Tremendo, tremendo, tremendo. E miles i miles di hendenan ku tabata bani kaminda, ku tabata duna e apoyo, e apoyo grandi na nos Asambeho di Aruba, ku ta un ritmo nobo pa nan. Dus mi ta kere el a drenta, el a pega y e ta bay keda pa semper tambe. Mi no por menciona ainda, pero sa si cu nos ta bay ta representando Aruba diferente biaha mas otro aña y tambe preparando pa e Carnaval 70 cu ta biniendo. Hopi biaha ta nos di nos mesun sèn, dus nos ta hasi diferente fundraising i ya nos ta aserká diferente sponsors. E no ta tur ora e ta logra, pero mayoria biaha e ta for di nos mesun forsa ku nos ta hasi pa nos por haña e fondonan pa nos nos biahenan i tur kos ku nos ta hasi. Nan por aserká nos na na. Massive Brass International, nos tin un Facebook page, nan por bai einanan y nan ta haña e informacion y einanan nan por sponsor nos pa cualkier evento cu nos ta bai tin, pasobra ta hopi ta bai ta bai tin, hopi ta bai bin y nos mester di e sponsor di Aruba. Y den un entrevista cu presidente di Parlamento di Aruba, su persona ta menciona cu tin algun peticion pa topiconan cu ta desea di trata den Parlamento di Aruba. Mirando cu ainda e ta den reces, e temanan aki lo wordo discuti e siman siguiente. Tambe ta informa cu no tin hopi ley nobo pa trata actualmente, mirando cu a zorg pa Parlamento di Aruba ta up to date cu tur e leynan cu mester a trata te cu awor. Tin dos peticion, uno a drenta di Prome Minister djaruba tambe, unda cu e ta pidi un reunion over di e financieel toezicht, locual cu ta e conflicto cu tin awor aki den Reino, y tambe un rato por despues a drenta un peticion tambe di e dos fraccion di mas y Accion 21. Y sigur mirando cu nos ta den reces y a opta e ora ey, pasobra nan a pidi urgentemente, pero nos conoce funcionamento di Parlamento den aña mes, cu ora den reces, e ora ey riba agenda ta poni e siman reces ta caba, e siguiente siman nos ta atende cu esey den un openbare vergadering. Y pa tene tur banda contento mi ta haci un peticion comun ke men di Minister President y tambe di e fraccionnan. No tin mucho trabou paso no tin leynan pendiente. E unico ta e supletorio pero esey lo bin despues di un di september paso esey ta atende cu e entrega di un di september di e presupuesto me y e siman siguiente nos lo agender e supletorio e mita aña pasobra normalmente nos conoce supletorio na fin aña awor aki den e cambionan di e presupuesto con ta maneha presupuesto pa haci'e mas transparente tin dos parti cu ta bin cu supletuar mita di aña y final di aña. Nos ta full update, manera mi a bisa caba semper mi ta zorg pa tur reces, tur cos ta verwerkt, tur cos ta cla. Dus na e momento aki no tin niun ley pendiente pa ser trata cu solamente un cu a drenta. Net momento cu ta drentando recesion cu tabata e supletorio a cana su proceso, awor e ta cla. E no ta ni cla ainda tampoco pasobra manera mi a bisa caba ta diesnuebe di september pasobra ainda e naf no a drenta. E nota naar aanleiding van de verslag no a drenta. Una bes cu esey drenta e ora e ta ready. Ke men den e caso aki no tin niun ley pendiente. Un pareha di vakansi na Aruba a perde su renchi ku un balor hopi sentimental. I ora nos bolbe di nos break haya sa lokual a keda demostrá di nos kordialidat. I den deporte, maestro Theo Rodriguez ta papia riba e evento internashonal di taekwondo ku lo tuma lugar na Aruba. Nos ta bek un djis. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. I nos ta pasa pa un storia ku nos kolega Yante Liu a kubri ku tin di aber ku un pareha ku tabata ku vakansi na Aruba, pero durante nan vakashon e señor a pèrdè un renchi ku tin hopi balor sentimental. Loke semper a bisa di nos hendenan ku nos ta kordial, sigur esaki a keda demostrá. E señor a keda kontentu i agradesido ku a haña su renchi bèk i a resultá ku un lokal a hañ'é i a pòst esaki di biaha pa e pareha ku ta biba na Merka i no tabata kier nada a kambio. Esei ta nos lokalnan, kontentu, servisial i honesto. Loke a pone ku e pareha aki nunka mas lo lubidá Aruba, the one happy island. Yentl tin e storia. Take a look at this wonderful lost and found story, all made possible by one very helpful member of our local community. Imagine going for a swim in the ocean and losing something valuable. Trying to find something that you've lost in the sand or in the water is like searching for a needle in a haystack, maybe even worse. Meet Autumn and Missy. In September 2019, they took a family trip to Aruba, and Autumn had a very rough start to her vacation. Day one of our vacation, we were hanging out at the pool, we were having a good time, and then it was my brilliant idea. I said, let's go in the ocean. Like, we came all this way to Aruba, let's go in the ocean. Not realizing that my ring was becoming loose because my hands were like cold. So probably we were in the ocean, I would say good maybe five ten minutes, and my ring slipped off. And I, not thinking that the water was crystal clear, I was like, oh, no problem. We should find it easily. Well, joke's on me. After looking for it for 2 hours, we eventually it got dark out and we had to go back to our hotel room, and the hysterical crying kicked in, and I was like, oh my gosh, what am I going to do about my ring? It was just horrible. Autumn isn't the only one who lost something while visiting the island. If you scroll through the Facebook forum called All Things Aruba with more than 100,000 members, you'll see dozens upon dozens of people posting about something that they've lost. Miraculously, I noticed that a lot of times people report that they were able to find these items, and oftentimes it is with the help of our local community. Autumn is no exception. The ring that she lost was incredibly valuable to her. It belonged to her late mother, who she lost when she was 14 years old. So it was my mom's wedding ring. My parents were young when they got married, so it meant the world to her that she got to have a ring. It was my mom's wedding ring that I turned into my wedding ring. So it was just extra special to me. She wore it every day. She took pride in it. It's not the biggest diamond, but who cares? She took pride in it. Now I feel like I take pride in it. It was just her wedding ring that she wore every day. She was proud of, and she passed it on to me, and it just means the world. And And do she you passed also away, she passed away like 18 years ago? How long ago she passed away? Yeah, so I was 14 when my mom passed away. So I've gone most of my life without having my mom. And when I wear this ring, it's like my daily connection to her. So That's what I think the ring means the most to me. It's just my everyday connection to my late mother. The search for Autumn's ring continued throughout their seven day stay at the Marriott, starting at sunrise. According to Missy and Autumn, the entire hotel staff search. Autumn hired someone to help with the efforts, and they even had a scuba diver, but no luck. And eventually, Autumn went back home to Cleveland with no ring. Autumn and Missy did share the story with many others and posted it on various forums, but it was their connection with a particular man in North Carolina that led them the right way to a local of Aruba. This resident of Aruba even orchestrated the best possible way for the ring to get to Autumn in Cleveland. Autumn got in contact with him, and he even he didn't want to ship it back to us because you know coming international, you never know what could happen. He said, "I have a friend coming down next month to Aruba from mm-hmm. Chicago. I'm going to give it to him in Chicago. What? I'm going to give you his contact information, and he's going to ship it to you from Chicago to Cleveland. And he said, All I ask all I ask, I don't want any money for your reward. And the guy, he was very smart. He had me send him a picture of the ring because he didn't want, I'm trying to think, he wanted to make sure that I was the actual owner of the ring. So I had to send him pictures of me wearing it. I sent him several pictures because he wanted to prove that I was the actual true owner of the ring. So when I got in contact with him, I said, What can I do? Can I please send you money? Like, please. And he said, I don't want anything. You, you getting your ring back is the ultimate reward. He's like, The only thing I ask for is that you pay to have it overnighted from Chicago from Chicago to Cleveland. All I ask for is that you overnight, like send me money so I can overnight it to you. These ladies may take other Caribbean vacations, but needless to say, Aruba and its people will always be near and dear to their hearts. Like I can't say enough good things about Aruba. You feel safe the whole entire time. You talk to locals and they're just so the nicest people in the world. Most of the people on Aruba are there for are in the hospitality business industry. So we you want people to keep coming back. If there's no hospitality, there's no, you know, the Aruba is in decline. It makes you want to keep coming back because of the good in people there. You know, there's a good in people, and unfortunately, that's not it's not everywhere in the world. So Autumn, how careful are you now with your ring? Do you still wear it? I, I'm very careful with it now. I will never wear it to another beach again. I've learned my lesson. I will leave it at home, leave it in the hotel room, whatever. I will never wear my ring in the ocean again. And Autumn, in case this local sees it, is there any is there anything you want to say to this person? I just can't thank him enough. Like, just the kindness is so overwhelming that I I don't it's just amazing to me. I'm forever grateful. That's if I can say one word, it's forever, or two words, it's forever grateful. Autumn's story is just the beginning. If you were to look online onto various forums, you will find visitors losing something, but then finding it, all because of the help from the people of Aruba. It can be something as small as a taxi driver bringing back a pair of sunglasses or a hotel employee returning a wallet. It's these small acts of kindness that contributes to our island being happy. And Autumn's story is just serving us all a reminder that all the good deeds that this island is doing is not going unnoticed. Pa Telenoticia, ami ta Yentl Liu. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Mateo Rodriguez di Tiger Academy Aruba a elabora riba e evento internacional di taekwondo cu lo tuma lugar na Aruba. Teo Rodriguez a elabora riba e fechanan como tambe cuanto pais lo participa na e evento. Well, e ta lo siguiente, nos tin mas o menos 5 pa 6 luna, nos ta haciendo un preparacion pa un evento internacional que se llama el Open de Aruba, lo cual ta, la preparacion ta casi por culminar, ya varios países a confirma y ta un evento literalmente con un campamento de un siman. Nos ta trayendo 5 referee internacional y nos ta trayendo 5 entrenadores olímpicos pa duna e campamento de Poomsae y Chirugi. Literalmente cada entrenador que está viniendo tiene algo diferente, que es la parte que a nos como entrenador nos hace purba de absorber. Sí, sí, lógico, también tiene entrenamiento 6 horas para 7 horas de, de mainta lo cual ta na Eagle Beach, tin entrenamiento en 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 Hooiberg, tin entrenamiento tambe en Santa Cruz, Centro Betico Cruz, o lo por tin entrenamiento na Centro Fran Figueroa y tambe lo ta bay tin entrenamiento na sede de Tiger Taekwondo Academy. Logico que nos tin cinco entrenadores, lo cual mi por menciona su nombre, ta Graviel Mercedes, tres o cuatro veces campeón mundial y campeón olímpico. Nos tin Maestro Guerra Sosa, un preparador físico. Tenemos también a Rubén Ayala, entrenador olímpico. Tenemos a Robertico Cárdenas, un meteorólogo súper, súper profesional. Y tenemos a Mónica Oregon de Colombia, lo cual también está una atleta olímpica. Y, lógico, el maestro Teo también lo está fungiendo como entrenador de ese momento del campamento. Ok, el campamento ta cuminsa dia 21 y lógico e campeonato lo ta dia 26 de 8 or di mainta hasta 8 or di anochi. Pesashi lo ta tuma luga na Centro Betico Cruz de 4 or di atardi pa 7 or di anochi. Tambe mi tin cu bisa cu la finale lo ta bay ta anochi, no tin un categoria cu se yama TK3. Esa esa ta algo cu ami no mi lo aconseha pa Aruba no perde e e competencia pasobra e TK3 ta algo cu encierra hopi adrenalina y bo ta wak hopi tecnica diferente con e muchanan ta bringa den un minuto es algo increible y ta algo que nan lo ta poniendolo na Juegos Olimpico ahora en los Juegos Panamericanos y y nos tin bastante países que nan a confirma caba lo cual nos tin Colombia, Surinam, Brasil, Panamá, nos tin Perú, nos tin España, tenemos también Puerto Rico y estamos esperando la confirmación de USA. Y ora nos bolbe nos ta presenta nos seccion internacional. Candidato presidencial na Ecuador asesina memey di un multitud di persona. No bay un caminda, keda cu nos. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y den un segmento internacional, autoridadnan di Maui a informa cu tin por lo menos 36 persona cu a fayece pa motibo di e candela cu a destata y destrui gran parti di Lahaina. Ademas, autoridadnan di Miami a recupera mas di dies auto bandona den un lagun cerca di aeropuerto internacional di Miami y segun autoridadnan algun di e autonan bandona a worde horta decadanan atras. Ademas na Ecuador djesun dia prome ku elekshon sikarionan a asesiná kandidato presidensial di Ecuador Fernando Villavicencio i Servisionan Meteorológiko Nashonal di Merka konfirmá ku un tornado a asotá un siudat na Massachusetts. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. As deadly wildfires devastating parts of Maui approach their third day, rescue and recovery efforts continue. The primary focus is to save lives and to prevent human suffering and to mitigate great property loss. Hurricane Dora, passing more than 800 miles to the south, helped to fan strong winds over the islands, causing the fire to spread quickly and forcing families to make harrowing escapes. The gas stations blew up, everything caught fire by the brush, and then we just had to evacuate. Helicopter footage shows the extent of the damage. Hundreds of homes and buildings burned to the ground, many of them in the historic town of Lahaina. Hawaii's lieutenant governor says the state's geography hindered response efforts. Uh, you know, because we're an island state, uh, it's uh, it's difficult only because we can't just drive to the next island, next town, um, and assist. Stranded passengers lined the hallways of the airport, waiting for flights off the island. Officials are asking visitors to leave the popular tourist destination as soon as possible as they work to help the hundreds of families displaced. We know we need to make sure the people who are who's been affected by this, we need to get their immediate needs met. In the future, we rebuild. You know, Lahaina strong. It's it's a, not just an expression. So we start rebuilding. Los últimos dos días se han reportado más de 850 informes de fuertes tormentas en todo el país, con casi dos docenas de tornados desde Colorado hasta Massachusetts. Se confirmó un tornado de hasta 266 kilómetros por hora en el norte de Nueva York y otro de hasta 177 kilómetros por hora al este de Massachusetts. Expertos atribuyen estos eventos climáticos al calentamiento global. Seguimos quemando combustibles fósiles, seguimos poniendo carbono en la atmósfera, lo que calienta el planeta. En promedio calienta el planeta alrededor de dos décimas de centígrados, que es 0,2 grados centígrados por década. El clima severo fue el remanente de una tormenta masiva que azotó el este de los Estados Unidos el lunes y mató a dos personas. También en Illinois, residentes relatan cómo un tornado destruyó sus viviendas. La casa y los cobertizos quedaron destruidos y tú sabes, tuvimos suerte que no estábamos en la casa. Al parecer este es un orificio de bala que tiene... Muy probable se trata de una víctima de la guerra entre cárteles de la droga, una persona cuyos familiares no volvieron a saber nada de él. Cerca de ese cráneo, miembros del grupo colectivo Rastreadoras de Caborca encontraron decenas de diferentes huesos humanos. Este muchacho se acaba de encontrar estos otros restos, mira. Es muy posible que sean parte de, de, de los cráneos que no hemos encontrado. Brince es la líder de ese grupo que ella formó tras la desaparición de su hermano Brian hace casi cinco años y se dio cuenta de que eran muchas las familias que compartían el mismo sufrimiento. Eh, es un mundo muy difícil. A veces estás bien y a veces estás mal. Y aunque estén mal, esas personas agarran fuerzas para buscar a sus seres queridos, como Brisa. Su hijo Martín fue secuestrado el año pasado por un grupo delictivo y no ha sabido nada de él. Difícil porque no saben dónde está, qué le hicieron. Elvia es otra de las voluntarias de este grupo. Su hijo era un policía municipal que fue secuestrado el año pasado. Permaneció desaparecido 100 días y su cuerpo fue encontrado en el desierto. Yo sé lo que es tener a un hijo desaparecido y no saberse la tortura, la tristeza. En esta búsqueda, Elvia localizó parte de un cráneo y otros restos de cadáveres. Una vez que encuentran una osamenta, llaman a servicios periciales para que inicien una investigación. En los cuatro años que tiene este grupo operando en el desierto de Sonora, ya han recuperado más de 100 restos óseos. El objetivo es de que las autoridades realicen los exámenes de ADN y puedan identificar quiénes son las víctimas, con la esperanza de que algunos de los restos encontrados pertenezcan a desaparecidos como estos, que buscan sin descanso este grupo de personas que los une el mismo dolor. Sumergidos a varios metros de profundidad, buzos de la unidad de búsqueda subacuática de la policía del condado de Miami-Dade localizaron al menos 20 vehículos ocultos en esta laguna que se encuentra muy cerca del Aeropuerto Internacional de Miami. El hallazgo se ejecuta tras la localización de estos vehículos por parte de un investigador privado. Dice que estaba investigando un caso de una pareja desaparecida y que supuestamente la información que él tenía lo logró llevar a este lago. Cuando él, él entró, dice que ahí encontró docenas de vehículos y ahí fue cuando nos notificó a nosotros. Los investigadores de la Oficina de Personas Desaparecidas confirmaron que en los expedientes no existe ningún vehículo vinculado a casos inconclusos. No obstante, no se descarta que pueda precisarse evidencia de interés criminalístico en los carros. Su extracción fue ejecutada con medidas para garantizar la preservación de cualquier prueba. Por esa razón tuvimos presente esta mañana detectives de nuestro buró de homicidio por si acaso logran encontrar algo. De los vehículos extraídos ya se han determinado que algunos fueron robados hace muchos años. Parece que fueron eh, dejados cuando esto no, nada aquí existía. Solo están sacando uno por uno, corren el VIN y hacen la investigación de ese vehículo. Otra de las hipótesis policiales es que los automóviles se hayan ocultado para cometer fraude a las empresas aseguradoras. Además, se contempla el robo y hurto. Es el reporte. Soy José Pernalete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Anoche de este miércoles fue asesinado en Quito el candidato presidencial Fernando Villavicencio. Él durante la tarde presidía un mitin político de su campaña electoral en un coliseo en la parte céntrico-financiera de la ciudad capital del Ecuador. Concluía el acto, él salía por la puerta principal, abordó la camioneta que lo traslada durante su campaña y ahí recibió los impactos de bala que presuntamente le habían propinado tres sicarios que en ese momento se movilizaban en motocicleta junto al vehículo del candidato presidencial. Hubo reacciones y acciones que están proponiendo incluso los mismos candidatos presidenciales. Uno de ellos, Yacu Pérez, eh, ha anunciado y ha convocado, se ha comunicado con todos los candidatos presidenciales para eh, tener con ellos una cita el día eh, jueves en la capital de la República para hablar de la seguridad y, dice él, generar un pacto al respecto de la seguridad. El gobierno nacional convocó urgentemente a una reunión de su gabinete de seguridad, además eh, de instituciones y otras ah, autoridades del Estado para analizar la situación y tomar resoluciones urgentes de seguridad, tomando en cuenta que este 20 de agosto se producirán en el Ecuador las elecciones presidenciales. La prioridad, por supuesto, es garantizar la seguridad de los candidatos y también la seguridad de los, de los electores en todo el país el día de los comicios. El presidente Guillermo Lazo reaccionó también indignado y condenando el hecho. Y coincidimos que ante la pérdida de un demócrata y un luchador, las elecciones no se suspenden. Este momento, ante la gravedad de los hechos que conmociona al Ecuador, voy a proceder a firmar dos decretos. El primero, que declara tres días de luto nacional para honrar la memoria de un patriota, de Fernando Villavicencio Valencia. Y el segundo decreto, que declara el estado de excepción por 60 días. Las Fuerzas Armadas, a partir de este momento, se movilizan en todo el territorio nacional para garantizar la seguridad de los ciudadanos, la tranquilidad del país y las elecciones libres y democráticas del 20 de agosto. Los primeros resultados, eh, la captura de seis presuntos responsables de este hecho en varios allanamientos, tanto en Quito como en sus alrededores. Uno de los eh, presuntos implicados, uno de quienes serían los asesinos, falleció también en un cruce de balas eh, inmediatamente después de, los operativos iniciales. Y eh, como les decíamos, seis detenidos y también nueve heridos ha confirmado la fiscalía como consecuencia del cruce de balas que se produjo en este atentado que se dio pasadas las seis de la tarde cuando Fernando Villavicencio concluía su agenda de campaña aquí en la capital. Este es un informe de Francisco Garcés de Coavisa desde Quito para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.